Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi jadid, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi jadid bä, go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ ni tin kɔ̱kiɛn tin ka̱n liŋ. Ɛn ruac ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ŋuɛ̈ni Mathiaŋ, ci kɛn lat mi gɔaa ci kɛn a lat, yɛn lat dan ban a liŋ. Ci ŋuɛ̈ni rɔ̱diɛn cɔɔr rɛy wec kä Luŋ Cuk, kiɛ Luŋ Cuk County, kɛ ɣöö dee kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn ca kum, ɛ jɛn, dee kɛn ŋuɔ̱k kɛ ɣöö dee naath dee kɛ ja̱l. Ala duɔ̱ɔ̱p ca jɛ kum ɛ jɛn tin kɔn tin te dee duɔ̱ɔ̱p tin ci rɔ nɔak dee duɔ̱ɔ̱p. Pen kɛn ɛn ji̱ ɣöö ni ja̱l, kä pen kɛn naath ja̱l bä. Ci kɛn go̱r ɣöö bi kɛn ŋuɔ̱k kɛ ɣöö dee naath dee kɛ ja̱l ɛ lɔr. Ci kɛn lat in ci kɛn lat, ca lat ɛ Madiŋ Tut Tuac, ram ɛn la kuäär ŋuɛ̈ni rɛy wec kä Luŋ Cuk County. Ci lat ɛ ɣöö ci nɛy duɔ̱ɔ̱p ɛn dee World Food Program kiɛ WFP, kiɛ kumɛ la naath ɛ luäk kɛnɛ nɛy diaal tin lät kä kumɛ rɛy wec kä Luŋ Cuk kɛnɛ naath tin jiɛɛn, kiɛ tin bee rɛy wec kä Luŋ Cuk ɛn ɣöö dee kɛ ja̱l ɛ lɔr, ci nɛy lat mi lat mɔ ci nɛy rialikä. Ɛ lat mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ban mi ci kɛn lat bi kɔn guic, warɛga yɛ cɛ gɔ̱a̱r ŋuɛ̈ni, ɛ jɛn warɛga mɛ. Cɛ gɔ̱a̱r kä ɣöö to dee ŋuɛ̈ni diaal dee kɛ ben gua̱a̱th kɛl kä Luŋ Cuk County, mi cua lat ɛ kɛn, cua ji̱ go̱o̱r lat ɛmɔ cɛ wee gɔaa. Mi guic kɔn ɛn caar jɛn ɛ jɛn gua̱a̱thdan ci kɛn töl, canɛ min wä kä tukdɛ gua̱a̱thdan ɛn, dee kɔn guic gua̱a̱th ruac kɛ thi̱n kɛ ŋuɛ̈ni lɛ kɛn ti gua̱a̱th kɛl. Kɛ ɣöö ba mɛndan lat kɛ ba jɛ rialikä. Ci ŋuɛ̈ni ti ci rialikä kɛ ɣöö ba caar Luŋ Cuk, ba jɛ rialikä. Diɛn guic, woc kɛn jɛn kɛ, woc kɛn kɛ dee duɔ̱ɔ̱p. Lan bumbum kɛ ɣöö thilɛ te rɛlɛ kiɛ te rɛk rɛk mi wä juaac kiɛ jɛn tin kɔn tin ci rɔ nɔk dee duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö dee ɛn ji̱ ɣöö ni kiɛ dee naath dee kɛn kulɛ ja̱l ɛ gɔaa. Di yɛn guic jɔp kɛn ŋɔaani, jɛn kɛ tetkiɛn, thilɛ ram mi luäkä, jɔp kɛn ŋuer tɔ̱tɔ̱, kɛ tetkiɛn. Mi guic kɔn nɛmɛ, di yɛn guic in duɔ̱ɔ̱p ci kɛn rialikä, ci kɛn guic yɛn ɛmɛ. Cia nɛn cikɛ jɛn kɛ ci kɛn kɛ woc, ci kɛn kɛ woc dee duɔ̱ɔ̱p, ci kɛn kɛ töl kui̱c mi, kui̱ni diaal, kɛ ɣöö bi na cu ja̱l ɛ lɔr. Di yɛn guic diɛw ni cärɛ mi, caar cukni kɛnɛ caar thurbiɛl mi dee thurbiɛl ja̱l thi̱n bä. Cikɛ lat mi gɔaa ni jɛn, ci kɛn ɛ lat, kɛn ŋuɛ̈ni tin kɔn tin te rɛy wec kä Luŋ Cuk. Te lɔc mi di̱i̱t lo̱ŋ kɛ ɣöö ci kɛn lat mi ci kɛn lat kɛɛl, kä jɛn lat dan la go̱o̱r kɛ ba lat ɛ ŋuɛ̈ni, ci guic kɔn. Cɛ warɛga mi cɛ cu gɔ̱a̱r, naath diaal in kɔn tin te ɛn wi̱ni, kiɛ youth tin kɔn te rɛy wec kä Luŋ Cuk, kä Luŋ Cuk County, kuääriɛn ɛn dan in ruackɛ ni Madiŋ Tut Tuac, jɛn ci duɔ̱ɔ̱p mɛ ci rialikä ɣöö to ba jɛ rialikä mɔnɔ. Gɔaa bia ti kɛ mal, mi ji̱ ram jadid go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe, yɛ kiɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛn ruac ɛmɛ kɛn tin kɔ̱kiɛn, tin kɔn tin ka̱n ruac ɛmɛ ka̱n ɛ jɛ kɛ ɣöö ɛ ŋuɛ̈ni ɛ kɛ lɛt, kä kɛ lɛt rɔ̱diɛn gua̱a̱th kɛl kɛ ɣöö bi kɛn di diaal kɔn lat kɛ dee wec bi kɛn kɛ lat. Kɛ ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p dan bi na kulɛ wä nhiam kɛ jɛ. Lat ɛmɛ ca rialikä ɛ ŋuɛ̈ni rɛy wec kä Luŋ Cuk, lat mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ci kɛn thuk kɛ mal, bia tekɛ mal, mi ji̱ ram mi jadid kä jɛn channel go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak bä kɛ ni kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Bye bye.